ning parokya ng San Jose. King lagyonig pa, ampo ning anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. O Diyos sa igpami, kasanting na ning pami katagon, ay ipagkalob mo kaya kami. Banabe-abe miyang pagmusisyan, ing kapat ng pulong banwang anibersaryo, ning pangatalakad, ning kaya kaming parokya. Kabasa ng babalikan mi, nung makanano kaming migumpisa, anting meto nga parokya, at nung nanula ding mangayap abage, gewa mo busal mi. Kapamilatan din dakalataong kinimut, bang miras kami king kabilyan mingeni, manatili kami sanang pasalamat. Kabang papansinan mi ing alangsawa mong pamanantabe kaya kami, kabang susundo mi ing misyon mi, apik katiwala mo kaya kami, ing lingapan miya ing balang metong kaya kami, lalong-lalo na ding peka kalulu busal mi. Manatili kami sanang makabuklat apalad. Parating makasadyang midake, king nanumang ayam bagmi, para king panyulong nimbyeming anting metong aparokya. Parati kami naman sanang makasadyang tanggap, king mangaya pabage, aburimong ipagkalog kaya kami. Kabang maninap kami po, para king panyulong ning tune, at dalise kasuywan, king metong at metong, papanatilyan mo ing kapanayan mi. Abayanan mo kami, kabang pagkapilitan mi lang dinan pangkatuparan, ding paninapan mi. Kanita, lalong sumulong, ing malasakit mi, king metong at metong. Maging mabiyen, na kesanang tanda, ning pamag-ari mo, busal mi. Iti adwan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. San Jose, ipanalangin mo kami. Lukluk tapong pasibay. Pasibayo, maya pa bengi po kaya katamungan at dakal pong salamat, king kaya kayong pamanagon at pamisan metong kaniting misa. Pagmasunsyan tayo po ngeni, ing solemnidad ng Maria, ingindo ni Diyos. Kambera po ding miyayaliwatang kayadwanan at panalangin, iabetala ring makatuki. Para king Thanksgiving Daddy Jeffrey at Myrin Doloyres and family, Dario and Winnie Manalastas and family, Alejandra Pinfin and family, Roland and Beng Poblete and family, Ruperto and Angela Flores and family, Jerwin and Danica Maniago and family, Adrian and Daniela Pasion and family, Oscar and Laura Cruz and family, Mark O'Neill and Wilma Alforja and family, Jomar and Adrian Cruz and family, Jay and Maria Nuki and family, David and Carmela Pugay and family, Edgar and Marina Kong and family, Mr. and Mrs. Windel Maghinang and family, Willie and Meng Kalilong and family, Nati Del Pilar and family, Son Ramos and family, Ruby Calma, Widel and LB Lapus and family, Erlinda Tonggol, Susette Lopez and family, Ronald and Princess Ocampo and family, Katu Kalilong and family, Joseph and Annalyn Manyo and family, Johnny and Alice Taffit and family, Roger and Josie Gomez and family, Pamela Espino, Jaime and Joy Carion and family, Caspe family. Para kereng magmasusi king karelang kebaitan, Irubi Kalma at Edel Panlaki. Para king magmasusi king karelang 20th wedding anniversary, Imeng and Monica de la Cruz. Special intentions that the Ernesto and Nena Ong at Remy Quezon. Para king quick recovery and complete healing daddy, Diosdado Guevara, Corazon Rivera, Judith Co, Dolores Velasco, Margarita Balingit,
Remedios Mangulabnan, Marvin Dimesa, Jasmine Kaufman, at R.V. Rosalinda Calilong, Jesus en Adoracion Canlas, Romeo Aquino, Dr. Robert Flores, Nancy Canda, Jose Co, Villamor Moore and Lucia Lalu, Yolanda Canlas, Jose Sampang, Angel Charlie Pasion, Arvin and Lerma Lalu, Eduardo Mactal, Gloria Isguera, Alejandro Mendoza, Orlando Concepcion, Danilo Garcia, Ramona Carion, Dani Oreta, Alberto Ocampo, Lilia Casin, Prudencio Maglaki, Edita Sanchez, Jela Sanchez, Francisco Aquino Sr., Estelita Aquino, Joseph Harley, Domingo Espino, Aaron Paul Tayag, Narciso de Guzman, Carmen Cruz, Rosita N. Leocadio Urbano, Mary Ann Casimiro, at Ding Sablang Kaladwa, Kimpurgatorio. Talakad tapungeni at magkantatamong dalita pamukulag.
King lagyo na ningigpa, amponing anak, amponing banal na Espiritu, Amen. ing grasya ning ginutang Yesu Kristo, ing lugod na ning Diyos, at ing pamakyagom ning banal na Espiritu, manatiling parati kaya kayo. At kaya ka antimurin. Kaniting kabengyan, mitipon tamo, ban pagmasusyan tayo, ing solemnidad ng Maria, ing induning Diyos. Kayabe ning indong Birhen Maria, balikan tayo ing milabasan a babanwa, ing banwang 2024. At kilalanan tamo ing pamanantabe at saup ning Diyos kaya katamo. At pasalamatan tayo karing grasyang pigkalog na kaya katamo. Panyawad tala namang kapatawaran at pakalulu, ding meging kamalyan tamo king milabas. Adwan tamo yung grasyang mabiyasa tamo at dagol, libutat da deting kamalyan. At yung pang tamo king Ginoo, ing kakatamong kapagnasan, pasulungan ing biyatamo. Kapamilatan da rin kaya katang miyaliwang tagimpan at paninap king biye. Kaniting bayong banwang daratang, ing banwang 2025. Karing kaya katamong meging kakulangan, nga tamong manalangin, magkumpisal ko, king Diyos, amayupayang tutu, at kaya kayo kapatad, uling mi kasalakong bina, king isip, aman wat dapat, at miyailiwang kakulangan. Ulinita, ipanigapuko kang Santa Mariang Kapilanmang Birhen, karing sablang anghel ang Pon Santo, at kaya kayo kapatad, king ipanalangin niyo ko, king Diyos, aginutamo. Ing Diyos, amayupayang tutu, pakalulwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Ating yaku kapayapaan
excelsis Deo, Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Muling ikang bukuting banal, ikang bukuting ilog, ikang bukuting kataas-kataasan, Jesucristo. Karuging Espiritu Banal, ing likayang Diyos Iman. Gloria, in excelsis Deo, Gloria. Manalangin tamo ban kambe ng Maria, aung pisan tayo ing metong abanuang mitmong grasya. O Diyos, ay pami ing mumunaming gagawan kaniting bayong banwa, ya ing mitipon kami ban pasalamatan da ka. Kambe ng Maria, pagmulalan mi ing pangabait ning kekang anak, at kaya bering pastul sa samban miya at papasyag ing lugod mi kaya. Kapamilatan ding panalangina ning induning Diyos, katmuan mo kami karingkekang kanuwanan at pagkaluban meng kapayapan ing kekaming yato, kingaldongeni at kekabana niting banwa. Iriadwan mi, king kapamilatan ning ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibiyat magari kambe mo at ning banal na Espiritu, metong a Diyos, ngenit manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat, king libro ding bilang. Nga naning ginukang Moises, sabihan mo kang Aaron at kareng anak ng lalaki, king ini. Yo ing sabihan do, ning babere ing bendisyon kareng memalen na ning Israel. Panwana na ko sa ning ginu at ingatan. Aslaga na kayo sana ning ginu, king ganakana at maging malam niya kaya kayo. Manano na sanang lingapa na kayo ning ginu at pagkalubanan kapayapan. Makanyandeng sambitan ing lagyo ko kareng memalen na ning Israel at panwanan kula. Ing amano ning ginu, Salamat king Diyos. panwana nakatasan ning ginong Diyos, king kayang pakalulu. Panwana nakatasanan ng Diyos, kingkeyang pakalulo. O Diyos, lunusan mo kami at bendisyonan. Aslagan mo kay sana, king lupa mong malam. Ban ing meto sikluban, abalo na ing kekang kaburian, at ing pagkalob mong kaligtasan. Panwana nakatasanan ng Diyos, kingkeyang pakalulo. Bustan mo lang bansa, tumulalo at dalit masaya. Uling alang pangabiran, ing kekang kayatulan, kareng sablang balayan, at kekalang patnubayan. Panwana nakatasanan ng Diyos, kingkeyang pakalulo. Manano na sanang ding tao, O Diyos, ika ing karelang purian, ika sana ing purian aning meto sikluban, pepano na nakatamo nga ning Diyos, sana igalang det pitakutan, no ka rin man. Panwana nakatasanan ng Diyos, kingkeyang pakalulo. Pamamasang ibat, king sulat ng San Pablo, karing tao, Galacia. Inyong miras na ing mituldong panahon, tinubod na ning Diyos, ing kayang anak. Mibayat ya, king metong ababay, at may biyabaya, lalam ng upaya ning batas daring Hudyo. Banalang at busan,
Detang atsu king sakop na ning batas, ban malyari tamong maging anak na ning Diyos. Anting katunayan, king ikayupin, anak na kayo, tinubod ne ning Diyos, ing espiritu na ning kayang anak, karing puso tamo. Ing espiritong mamawas masikan, tatang kanakon tatang, uli na niti, anak na kayo ning Diyos, na kayo alipan, at nung ing Diyos, gewan na kayong anak na, ibyen na kaya kayo, ing sablang mga intulid, karing kayang anak. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Parangalan tayo po ngeni, ing mayap abalita. Kanitang minuna, migsalita yung Diyos, karing katamong pipimpunan, kapamilatan ding propeta. Ngeni, magsalitaya katamo, kapamilatan ning kayang anak. Kalukuran kong kapatad, ing ginumanatiliya ke kayo. At kaya antemorin. Pamamasa king mayap abalita, agpangkang San Lucas. Ligaya kaya o Ginoo. Ding pastul, may malagwalang meko at atagpuan dala Rimaria ampon Jose, at ikit deing bingut makakeraya king lalabangan. Panakit daring pastul king bingut, belitara karela ing sinabi na ning anghel tungkol keya. At ding sablang may karamdam king balita daring pastul, mi pamulala lang emunano. Mita ng lareting bage king pamisip ng Maria at mi bule-buleya tungkol kareti. Mi balik la king maranglering pastul, kambe na ning kapurian king Diyos, uli ning sablang dimdamda ampon ikit. Makayakmangan ing sinabi na ning anghel karela. Kalabas na ning paruminggu, inyang miras na ingaldo, masirkumsisyon niya ing bingut, pe malagyuan deng Jesus, ing lagyong binyena kaya ning anghel, bayuya pa mi pangagli. Ing maya pabalita ning kekatang kaligtasan. Kapurian kaya o Kristo. Metong kareng masaya at mangye okasyon kilub ning pabanwa, iapin ning pamagmasusi king bayong banwa. Nandin pamungabak, balamu atinang mag-disco o mag-dance party king kakatamong neighborhood kene king purok 4. Papatigtig na lang mga saya at mga sikan atigtigan.
dakal tamo dimdam, papapakbong, ampong mamyalong turotot, at ngeni mo, kabang magmisa tamo, mangye, king kakatamong paligid. Sigurado potang magumpisa ng mag-countdown, dakalang papakbong. At potang datang na, ing alas 12 ning kapitangan ning bengi, siguradong dingaliwa, mamanlundagla, at gulisak lang, Happy New Year! At kaibat, sabihan da dingaliwa, goodbye 2024! Welcome 2025! Cheers! Kulisakan, terakan, ating mipangawol, ating mipanuma, masayayang masaya, at mipnuya king kangye, ing pamagmasusi, king bayong banua. Obat masaya tamo, obat magkangye tamo. Kasi akabyusan tayo, ing milabasan apabanwa. At mirinan tamong metong abayong pamikatagon, ban magumpisang pasibayo, kapamilatana ning metong abayong banwa. Kaluguran kong kapatad, libutad ning pamagsaya, libutad ning kangye ampon kulisak, libutad ning inuman at pamangan, ing Santa Iglesia, papaladne kay katamu, ingindong Birhen Maria, ingindu ning Diyos. Papaladne kay katamu, kapamilatana, ning kwento ng San Lucas. Anting metong api alimbawanan, ban kanita, ing kay katamong pamagmasusi, king bayong banwa, at karing aliwapang selebrasyon, agampanan tamo, kay kabana ning pabanwa, mas maging makabaldugan la, malaman, at apalalam da, ing kay katamong panlalawe, king biye. If we want to give more depth and more substance to our celebrations, let us imitate Mary, who treasured the significant events in her life and kept these significant events in her heart, and she kept on pondering upon them. Pakyapusan tayo ingindong Birhen Maria. Kabang lalabas tamo karing miyaliwang karanasan. Kabang dadalanan tala, ding miyaliwang kapalyarian king biye. Tulaya, lungkotya, kabigwan niya, o tagumpeya. Sana kalupa ng Maria. At kaya ridang migkwento ding pastol, king sinabi ding anghel, at kaya ridang mekiramdam, karing miyaliwang bibida ding pastol. Mekad, Maria, melulaya, karing sablang dimdam na, at inyang balika na, ing sablang delana na, manibat inyang datang iya kaya, ing Anghel Gabriel, bani pamalita na, king iya ing maging induna ning Diyos. Mekad, Maria, pinili ng tuknang pamo, manahimik at mibule-bule, karing sablang delanana, at karing sablang ikit at dimdam na. Mekad, tunggal-tunggal nung pinsinan ding sablang milyari, at migunam-gunam iya tungkol kareti. At kabang papansinanala ding sablang milyari, ditak-ditak, ikit na, nung makananuyang kinimot, at menigobraing Diyos, King Biena. Mekad, kabang migugunam iya tungkol kareti, menakit yang ditak asala, libutad ning dalumdum. Uling malino kaya, nung nino talaga ining anak, abeyit na. Malino kaya, nung nano talaga ing burinang sabian, ning iya ingindu ning talapagligtas, king iya ingindu ning anak ning Diyos.
Inya kapamilatana ning pamigunam, may nakitiyang ditak-ditak apakibat, karing kayang kutang, at ikit na nung nano ing parasan ding sablang milyari. Oyan ing panagkat ning misteryo, karing bage a etamo ay intindyan. Malyari tala mong pakintindyan, king konteksto na ning tahimik, taimtim, apamanalangin, at pamibule-bule. King kayang pamanahimik, mekad, nimnama ng Maria, ing kabaldugan ding milyari, king Biena. Inya, mi kapanibayo yang sigla, ang yang masakit, ing karelang delanan, inyang maglayunan la. At may nakit yang panibayong sikanan, banggam panana, ing masela na misyon, aparagulane, ing kayang anak, anting metong amayap ataw, at mayap a Hudyo. Kaluguran kong kapatad, mekad ing kayang pamigunam, ing kayang malalam a relasyon king apong Gino, yang memye panibayong tapang kaya, ban kanita, tuklasana pa at tuparan, ing masakit ng kaburian ng Diyos para kaya. Kaluguran kong kapatad, nung balikan tayo ing banuang 2024, dakal amilyari king bietamo. Dakal tamo dela na nahamon, pagsubok, tagumpe, at tula. At kabang pagmasusyan tayo ing metong abayong banwo, mekad, miyayo, misamot, ing kakatang panandaman, ating masaya, ating malungkot, ating exciting, ating makatakot, at atin muna mang kapikakunwan. Mekad ng aliwa, manandaman lang maragul a pag-asa. Dapot deng aliwa, manandaman lang maragul a kapikakunwan. Kaluguran kong kapatad, dakal mo naman malyari, king bayong banuang 2025. Kaluguran kong kapatad, deng aliwa kaya katamo, neng January 2, magbalik na la king karelang obra. Deng aliwang estudyante, palabas tamo mong mapila na yaldo, magbalik na la karing karelang eskwela at mag-aral. Ding migbalik bayan, magbalik na la king karelang lugal pipagobran. At ing daratang a banwa, nung malawo siya ing impeachment, makiramdam tamo, manalbeta mo, karing proceedings. Miyaliwalang boses, opinion, panlalawe, kaniting masela na issue, din kaya katamong damdaman. Damdam tana namang mga santing at mga yumong pangako, karing politikong tatagal at kakandidato, king daratang nga May 2025 midterm elections. Ikaming pariyo, maging abala kami, ating maging pigagap mi, yapining kaya kaming pamaglipat. In transition period, in turnover, nung nano, ing endorso, karing manalili kaya kami, at nung nano ing dasan mi, karing kaya kaming bayong destino. Para pero tang mag-adjust, potang datang na ing lipatan. King kaya katang parokya, dakal tapagawan. Pagmasusyan tayo po, ing kapatapulong banuang anibersaryo, ning pangatatag ning kaya katang parokya, ning May 1, 2025. Kaluguran kong kapatad, dakal tapa harapan, at dakal tamo gagawan, king kasalukuyan. Mapalyaring maging busy tamo, at asabi tamong saguli, lumabas siya kanyan, ing banuang 2025.
kaluguran kong kapatad, king bilis ning pulay ning panahon, at king keraklan ding kekatang pangabalanan, at inyang metong apaganaka ingindong Birhen Maria, ingindu ning Diyos. Naing biye eya pamiraplan, king biye siglulu, ing biye mengari ang manyaman apamangan. Kailangan meng takman masalese, kailangan meng langutan, kailangan meng pilasan miyamasamas. At apilasan meng biye, nung biyasa kang tutok ng manahimik, migugunam, at mibubule, karingkekang karanasan. Bistaman masakit, ing manahimik, ing migugunam, karing malilyari, king biyeta mo. Sana, manakit tamong inspirasyon, king indong Birhen Maria. Amisinop, karing kayang sablang aranasan, king puso na, at mibule-bule, tungkol kareti. Kaluguran kong kapatad, libutad ding dakalahamon at pagsubok ning biye, libutad ding miyaliwa tamong pigagap, manyaman pamurin ing mabibiye, at manyaman pamurin ing biye. Sana, pilasan tamo at namnaman, ing ganaka, ing kayapan, apaparamdam na kaya katamo ning Diyos, karing balang aldo, niting bayong banwa. Bangkanita, may kabayo tamong sikanan at pag-asa, at isundong mamiye kabaldugan, king kaya katamong biye. Kaya kayong ampu, Happy New Year po. Happy New Year po. Ipasyag tamong eni, ing kaya katamong kasalpantayanan, itamongan po, sasalpantaya ko. King Diyos, igpang mayupayang tutu, nilalang king banwat yato, at kang sa Kristong anak ng bugtong aginuta mo, pengagli king upaya ni Banal Espiritu, bibayid kan Santa Mariang Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus, mete at mikutkot. Kitay paya karing mete, king katlungaldo, sinaglayang mebi. Pepaitas siya kanwa, kaluklo, wala ng Diyos, ikpang may payang tutu. Ibad ka rin, magbalik yan naman keti, bangukong ka rin mabi, ang pong tengamate. Sasalpantaya ko, king Banal Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad na rin kasalanan, king pangasublirang yering mete, at king bie alananga. Amen. Kapatad, king Sao, ning Nuana Birhen Maria, mausta king ginuban itugtug na ing kayang kanwanan, karing sablang anak ning Diyos at king mabilugayato. Nga tamong manalangin, Gino, panuwanan mo kami at ingatan. Ulitan tayo po. Gino, panuwanan mo kami at ingatan. Gino, itugtog mo ing kekang grasya, king Santa Iglesia, baning kabilugan ng balayan ng Diyos, sumulong ya king kasalpantayanan at kapanaligan, banmi ka pamisan metong at pamitambayan, pilatan ding mamuntukan at ding laiko, ipanalangin mikeka o Gino. Gino, panuwanan mo kami at ingatan. Gino, bendisyonan mo ring sablang pari at relihiyoso, bami biye-biyela agpangking ibanghelyo, at ipasyag deity, bandim pusura, mibuklatla, king balang metong, bang migitdong lingapan, ding peka malati at tauli, ipanalangin mikeka o Gino. Gino, panuwanan mo kami at ingatan. Gino, bendisyonan mo ring sablang pengari, bang maging tapatlat malugot, king metong at metong, anti mo nung makanano kang tapat, at mamulob karela, bani ka plasda ing sarili mong lugod, karing karelang anak,
ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, panuwanan mo kami at ingatan. Ginoo, bendisyonan mi ingke kaming bansa, bang mi kahustisya, busal mi, kapanintunan para karing sabla, banding hega na ganang pamikatagon la karing likas ng pibandyan at kapayapan at pamisan metong kingke kaming pamiyayaliwa, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, panuwanan mo kami at ingatan. Ginoo, bendisyonan mo ring magdulop at ding magduda, ding masakit, ulila, mebalo, ding malungkot, ding sablang mamusan karing mabayat rang karga nimbye. Dinan mong kapanaligan, ipayabot mong ipakit ning kekang balayan, ing lugod mo karela, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, panuwanan mo kami at ingatan. King katahimikan, may papanalangin tamong eni para ka rin kaya katamong sariling kapagnasan. Panalangin tamo ing kapasalamatan at kaidwananan ing balang metong kaya katamo, kaniting umpisan tayo, ing metong abayong banwa. Tanggapan na sa aning Diyos, ing kapasalamatan ding pamilyang Kaspe, ang timuri ni Jaime at Joy Carayon. Panalangin tamo naman ng kapasalamatan at kaidwanan di Jeffrey at Myrin Doloiras, Dario at Winnie Manalastas, Alejandra Pinpin, Roland at Beng Poblete, Ruperto at Angela Flores, Jerwin at Danica Maniago, Adrian at Daniela Pasion, Oscar at Laura Cruz, Mark O'Neill at Wilma Alforja, Jomar at Adrian Cruz, Jay at Maria Nuki, David at Camela Pugay, Edgar at Marina Kong, Dimyasawang Windel Maghinang, Willie at Meng Kalilong, Nati Del Pilar, Zon Ramos, Ruby Calma, Widel at LB Lapus, Erlinda Tonggol, Suset Lopez, Ronald at Princess Ocampo, ding pamilyang Katu at Kalilong, Joseph at Annalyn Manyo, Johnny at Alice Tapit, Roger at Josie Gomez, Pamela Espino, kambeding miyembro ding karelang pamilya. Panalangin tamo naman yung makapasubalidang kaedwanan di Ernesto at Nenaong, Remy Quizon, Randy Bautista ting kayang pamilya, ang timurin ding pamilyang Laksamana, Lobo at Lecaros. Ipanalangin tala rin kapatid tamong magmasusi king Aldodang Kebaitan, lalong-lalo na di Ruby Calma, Edel Panlaki, Yamong Rick Danganan, Amponi Clarence Biray. Panalangin tala, ding kapatid tamong magmasusi, king kadwang pulot, banuang anibersaryo ning karelang kasal, ding miyasawang Meng at Monica de la Cruz. Pagkalubano sanang lubos akapaldanan ning Ginoo, ding hanggang kapatid tamong mayamong nabiye, lalong-lalo na di Diosdado Guevara, pagkalubano sanang lubos akapaldanan ning Ginoo, ding hanggang kapatid tamong masakit, lalong-lalo na di Diosdado Guevara, Corazon Rivera, Judith Co, Dolores Velasco, Perry Dairit, Margarita Balingit, Remedios Mangulabnan, Marvin De Mesa, Jasmine Kaufman, Arvi Medina, Antimurin i Renato Etok Lobo. Yulino sana king kairian ng maligaya ding hanggang kapatid tamong mayamong nabiye, lalong-lalo na ding kaladwadi Jose at Virginia Co, Maria Lourdes Fernando, Antonio Alexander Anico, Corazon Yango, Gabriel Ocampo, Maria Luz Flores, Macaria, Alberto Calilong, Rosalinda Calilong, Jesus at Adoracion Canlas, Romeo Aquino, Dr. Robert Flores, Nancy Canda, Joseco, Villamor at Lucia Lalu, Yolanda Canlas, Jose Jo Sampang, Angel Charlie Pasyon, Arvin at Lerma Lulu, Eduardo Mactal, Gloria Esguera, Alejandro Mendoza, Orlando Concepcion, Danilo Garcia, Ramona Carayon, Dani Ureta, Alberto Ocampo, Lilia Casin, Prudencio Maglaki, Edita Sanchez, Jela Sanchez, Francisco Aquino Sr.,
Estelita Aquino, Joseph Harley, Domingo Espino, Aaron Paul Tayag, Narciso de Jesus, Carmen Cruz, Rosita at Leocadio Urbano, Mary Ann Casimiro, Nelson Santiago, ampo ni Ronnie Salas, king mumunang banwang anibersaryo ning kayang kamatayan, at ding maldang kaladwo, ipanalangin talangan king Ginoo. Ginoo, panuhanan mo kami at ingatan. O Ginoo, bustan mong ing banwang iti, maging metong yang banwa ning grasya, kapayapan at saya, para kaya kamingan, ban ayarapan mi ing paing tungol, king mitmong kapanaligan, at pibiyebye kami king lugod mo, ngenit manggaman king alang-angga. Amen. Manalangin kayo, kaluguran kong kapatad, baning kakuling kaya daw, madampang matanggap arapan ng Diyos, ikpang mayupayang tutu. Tanggapan sa aning Ginoo, itikdaw, karinggaman mo. Kay kapurit kaligaya ni kaya nalagyo, king kaya katamang kasaplala at yung babilog ng Santa Iglesia.
O Diyos ay kami, pag-usosyan ni kaniting panahon, ingumpisan kay kaming kaligtasan, kaniting kapiesta ng Maria, ingindo ng Diyos, at wadmiking ingkekeng kaligtasan, miras ingkeyang katuparan, iniyan magdi, king kapamilatan ng Kristo, ginumi. Amen. Ingginuman at iliya kekayo. At kaya, Ginoo, Yat nayo ring pusuyo. makayat na king Ginoo, Pasalamatan tayo, Inginu, a Diyos tamo. iti karapat-dapat at matulid. Tuneping karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at numan ka rin o igpa, Diyos king alanganggat lubos mayupaya. Kapamilataning metong ama kapagmulala at epasabing misteryo, ing na Birhen Maria kigline ing bugtong mong anak, at delane king dalise ng sepupunan, ing ginu ning banwo. Ya alang aki kilalang lalaki, meging metong yang indu, ya ameng anak, menatili yang birhen. Nano pintula, ing kaya kingadwa mong susun akalam, mitmuyang kapag mulalan, king kayang pangaindong birhen, at mitmong tula, king pamibait na, king mengabus. Kapamilatana, ring anghel ka rin banwo, yampang da ing karelang panalangin ning pamanyamba, kabang magsayala arapan mo manggaman king alanganga. Misuge sana ing siwalami king karela, king matagumperang dalit ning kapurian, kabang aming masayang kakanta. Puring banwa, puring yatu, ingkekang ligaya. Hosana, Hosana, ikatas kataasan. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus, Dominus Deus Hosana, Hosana, ikatas kataasan. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus, Dominus Deus Tunay kaping badaloy pa, igay panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalang umi. Pabanalan mo sana nating ayon ng aslang ng Espiritu mo, panparate kami malyari lang katawan at daya ng Ginuming Kristo. Bayo yung idawag po sang luping pakailasan at kamatayan, kingwanan tinape at pepasalamat siya keto. Piraso ne at pinyele kalke disipulo nga na. Tanggapan niya iti ikongan at kananye. Iti iyo ang kanakong katawan, amidaw para kaya.
Makanyan mo naman kay ba't ngapunan, king waning kalis, pasibayan kayo pasalamat peto, at pinyening kalis kang kayang disipulo man. Tanggapan niya ikoman at binuko kaniti. Iti iya ang kalis ni kanakong daya, ang daya ng bayo at ang anggang tipan. Ang bibubu para kegaywan para kaning sa blang tao, ang keta ni patawaran kaning kasalanan. Kapta niyo iti bilang kapigatan na kanakong. Ing misteryo ng kasalpantayanan. Iniangyan ni gaganakan mi oig pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Darawam niya keko, iding tinape ning biye ading kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keko, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo keko. Mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kaming ansanang misulusulu, king katawan at dayang Kristo. Tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan meoig pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato. Ban mi ganap yo king lugod. Kambe ng Francisco o kaya kaming papa. I Florentino ing kaya kaming obispo. Ding sablang pari, ading sablang anak mong susuyo at magmasabal king banal mong iglesia. Ganakan mula naman ding kapatid ming pepay nawan at manenayang subling miye. Lalong-lalo na, dening gaganakan mit ipanalangin kaniting misa. At ting sablang may ngayamong nabiye. Tanggapan mo sana king maligaya mong arapan, pakaluluan mukengan. Gawan mukengang karapat dapat magkamit king biye alang angga. Ban kayabe ng Maria, ing Birhen na induning Diyos, kayabe ng San Jose, kayabe ring apostol at ting sablang santo, at tinupad king malamong kaburian, king kakabaning panahon, purianda kat paligayan, kapamilatan ng Hesus Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, igpang mayupayang tutu, kagum ning banal na espiritu, pupurianda kat parangalan, manggaman king alang angga. Anting meto nga pamilyang tinipo ning Diyos sa igpatamo, kaya abe-abe tamo ngening manalangin.
Ikabos mo kami, O Ginoo, king sablang maro, balugod mong ipagkalubing kapayapan, king panawon mi. Ban king kasaupaning kaya kang pakalulu, parati kayong mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambeling maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. O ginuming Yesu Kristo, asinabi ka rin kaya ng apostol, ing kapayapan lalapan ko kaya kayo, ing ganakong kapayapan iyang babiye ko kaya kayo. E mo sa babalikdan din kaya kaming kasalanan. Nunalawan mo ing kasalpantayanan na ing kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung bilugan at pangking kaburian mo, ikang mabibiyat mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapanan ng Ginoo, manatiling parati kaya kayo. At kaya ang timurin. At ngayon masayata ang idake king metong at metong ing kapayapan at ing gaptamo. Kapayapan kaya kayungan po. Kapayapan Peace po be kaya with you. kongan. Kapayapan po. Nyo'y kordero ng Diyos, nyo'y nilalakong kasalanan ng iyato. Mapalad na rin mayawas pag-isuno, kingapuna ng kordero. Ginoo, Yak matapang tanggap kaya ka, dapat esas na yung amanon mo at kumayat na ako.
Manalangin tayo. Owig pa, kabang papasyag miya, ing Birhen Maria, ing Ima ng Kristo at induning Santa Iglesia, ing pamakinabang mi, king kayang anak, yatad na kesana king kaligtasan, iriaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Kasi bayo po, dakal pong dakala salamat, kayong sinahupyo, king kaya katamong second collection, para king programang bakal, karing alang bakal. Inga pong ginupo, yan ang balang mabless, king kaya kayong kaya pan at ganaka. So bukas po, atin tapa pong metong nga misa, alas 8 na po ning abak. Karing kaya katamo pong katubale, kasiping bale, mangutang nung atin tapang misa bukas, atin tapong misa, alas 8 na po ning abak. Atin tapong alas 11, atin tamo pong binyag. Tapong kabukasan, karetang sisimbang Aldoldo, magpainawa tapa mo po, alata mo pong misa ng Webis. At mag-resume po yung kaya katamong misa, itang Biyernes, First Friday, alas 6:30 na po ning abak. Pero bayo po ito itang alas 6, atin pong exposition of the Blessed Sacrament, ampon pamangumpisal. Dakal pong dakala salamat at pasibayo po, Happy New Year po kaya kayungan. Happy New Year po, amin po. Ngayon po, tanggapan tamo, ing grasya at bendisyon ng Diyos, kaniting bayong banwa. Ing ginuman at iliya, kaya kayo. At keka, antimuri. Idukuyo ring buntukyo, para king masusing bendisyon. Ing balang maya pakalam, manibatan, king igpaning sala. Manan na sanang ipagkalub na kaya kayo, ing kayang grasya, at sablang kanwanan. At ikabos na kayo, king sablang kaligaligan, kaya kabanan niting banwa. Amen. Pagkaluban ako sanang matibe kasalpantayanan, alang kupa sa kapanaligan, at lugod ama natili manggaman king kapupusan. Amen. Panuwanan mo sana ring sablayong aldo at dapat king kayang kapayapan. Pakiramdaman din kaya kayong panalangin at tayrana kayo papunta king alang anggang biye at ligaya. Amen. At bendisyonan ako sana ning Diyos ang mayupayang tutu, ingig pa, ating anak, ating banal Espiritu. Amen. Apak masusyantaning banal na misa, paligayan tayong Diyos, kapamilatan daring pamibiyebye tamo. Salamat king Diyos. Happy New Year po kaya kayo. Happy New Year.